Diolch i ni wedi o. Diolch i ni ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron. Ac i ni yn gofyn i ti fod yma neu'n plith i'n helpu ni i ddod lawr ac i'n deffro o'n trwmgwsg o Dduw, i ddeffro ni wrth i ni ffeindio ein meddyliau, ein cyrff, ein heneidiau yn gwsglyd o Dduw o dy flaen di. Madde ni am hyn, i ni'n gofyn i ti i'n dwysbigo ni, i'r ddeffro rhai sydd ymhell o dy bethau di, i dy blant o Dduw y bydde di'n ein nerthu ni, i dy geisio di, dy ddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Helpa ni nawr yn ein gwendid, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 30, o cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am ei achawdwriaeth molienwch ef o hyd. 30, gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso ein gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cyfarfod gweddi nesaf sy'n cael ei gynnal ar y drydedd nos Iau o'r mis sy'n cael ei gynnal nos Iau Tachwedd 16. Ein hoedfa nesaf prawn Sul am hanner awr 3 ac fe fydd y parchedig Dafydd Morris unwaith eto'n pregethu. Wrth i ni gymryd y casgliad, gan i ganu tra'r ein heistedd am rif 132, Pechadur wyf, da gwyr fy niw, llawn o archollion o bob rhyw. 132.
Fe ddaw'n darlleniad o'r Efengyl yn ôl Luc, y 9fed benod, Luc penod 9, gan dechrau darllen yn adnod 51. Luc 9, adnod 51. A bu pan gyflawnwyd y dyddiau y cymeryd ef I fyny, yntau aroddus ei fryd ar fyned I Jerusalem. Ac efe ddanfonodd genhadau o flaen ei wyneb, a hwy wedi myned, a eithant I mewn I dref y Samariaid I baratoi iddo ef, ac nes derbyniasant hwy ef o blegyd fod ei wyneb ef yn tueddu tua Jerusalem. Mae ddisgyblion ef Iago ac Ioan pan welsant a ddywedasant arglwydd, a fyny dydd y wedid ohonom am ddyfod tân I lawr o'r nef a'i difa hwynt megis y gwnaeth Elias. Ac efe adrodd ac ei cyrryddodd hwynt ac y ddywedodd, ni wyddoch o ba ysbryd yr ydych wi, cynnes ni ddaeth mab y dyn I ddistrywio neidiau dynion, ond i'w cadw, a hwy a eithant I dref arall. A bu a hwy yn myned ddywedyd o ryw un ar y ffordd wrtho ef arglwydd mi ath ganlyna fi ba le bynnag yr elich. A'r Iesu a ddwedodd wrtho, mae gan y llwynogod ffeiau a chanadar yr awyr nythod, ond gan fab y dyn nid oes lle y rhoddo ei ben I lawr. Ac efe ddywedodd wrth un arall, dilyn fi, a cyntaf ddywedodd arglwydd, gad I mi yn gyntaf fyned a chladdu fy nhad. Eithir yr Iesu a ddywedodd wrtho, gad i'r meirw gladdu ei meirw, ond dos di a phregetha deyrnas ddiw. Ac un arall hefyd a ddywedodd, mi a ddilynaf di o arglwydd, ond gad I mi yn gyntaf gan i'n iach i'r rhai sydd yn fy nhi. A'r Iesu a ddywedodd wrtho, nid oes neb ar sydd yn rhoi ei law ar yr aradr ac yn edrych ar y pethau sydd o'i ôl yn gymwys I deyrnas ddiw. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto, Dduw, am y cyfle a'r fraint I ddod o flaen gorseddfainc, yn gwybod mae gorseddfainc o ras yw hi, ac ein bod yn gallu dod oherwydd y drigaredd, oherwydd I ti edrych arno mewn rhagwyddoldeb ac I ti gynllunio, paratoi ffordd, I drefnu ffordd iachawdwriaeth, ffordd y byddai rhai fel ni pechaduriaid, rhai byddai yn dy wrthod I, rhai byddai yn dilyn llwybrau pechod, ac o Dduw yr wyt ti wedi trefnu, ffordd y byddem ni yn cael dod at ti, cael maddeiant am ein pechodau, cael ein golchi'n lan, yng ngwaed yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw trwy yr hyn a wnaeth yr Iesu trosom, I ni yn dod o'th flaen, yn llawenhau ein bod yn gallu dod fel rhai sydd yn eiddo I ti, fel rhai sydd bellach yn blant I ti, yn blant yr holl alluog. Ac ni yn diolch am y newyddion da yma, fod yna modd, fod yna ffordd wedi ei drefnu, bod yn bosib I bechaduriaid cael ei galw yn blant yr holl alluog Dduw. Ac felly o Dduw I ni yn gallu dod at ti ath alw yn dad ac yn gwybod dy fod yn ein gwrando ni nawr, dy fod yn gwybod am ein pryderon, dy fod yn gwybod am ein hofnau ni, am yr anhawsterau ni'n ei wynebu. Ac felly o Dduw yn gwybod hyn oll I ni'n gwybod dy fod ti yn abal i'n nerthu ac i'n cynnal ni ac i'n harwen ni trwy'r anialwch dyrys yma. Ac felly o Dduw gad I ni I fod yn rhai sydd wastad yn dyrchafu ein golwg, ein llygau tuag at ti, o'r lle y mynyddoedd, o'r lle y daw ein cymorth. I ni yn diolch bod gennym un sydd yn gallu edrych I lawr arnom ac yn gallu gweld y cyfan, yn deall y cyfan, ac yn gwybod yn iawn yr hyn sydd ar ein cyfer. Ac felly o Dduw I ni yn diolch fod pob peth yn cydweithio ein lles, ein daioni, os yn blant I ti. Ond o Dduw I ni yn nawr yn cyflwyno'r rhai nad ydynt yn blant I ti ac nad oes y fath gysur ganddyn nhw yn eu bywydau. Nad oes cysur fod ganddynt dad nefol I ofalu amdanynt. Does dim un addewid i'r digred fod pob peth yn cydweithio ei daioni. Ei bod yn mwynhau o'th rasisau tuag atynt ac dy fod yn dangos cariad tuag atynt ac trigareddau yn gadael i'r byd I fwynhau bwyd, I fwynhau dillad, I fwynhau tywydd, I fwynhau cyfeillion. Yr holl bethau hyn yr wyt ti yn darparu ar ein cyfer. Ond o Dduw, nid oes ganddynt dad nefol, nid oes ganddynt un y gallant droi ato, nid oes ganddynt un sydd yn mynd i'w harwain nhw'n ddiogel at y ddiwedd y daith. Ond felly o Dduw, I ni yn cyflwyno'r rheini sydd yma yn gorfforol yn ein plith ni, a'r rhai efallai nad yn gorfforol yma ond sydd yn gwrando
I ni yn gweddio bydde di yn dod trwy'n erth yr ysbryd glân ac yn agor llygaid y huneidiau mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. I ni yn gofyn y bydde di ar waith yn rymus unwaith eto o Dduw yn y dyddiau yma. I ni yn gofyn i ni cael gweld y modd yr wyt ti yn gallu trawsnewid enaid, trawsnewid dinas a chenedl. I ni'n gofyn o Dduw am ddyddiau gwell, am ddyddiau lle bydde di yn gweithio unwaith eto yn rymus yma yn ein gwlad. O Dduw, trigar hawrthym, i ni'n gofyn mai dy enw di fydd yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. Diogelan hamser nawr o Dduw, nertha ni, helpa ni i addoli dy enw di, addoli dy berson di. O Dduw, wrth i ni ganu, wrth i ni alw ar dy enw, wrth i'r gair cael ei chyhoeddi, wrth i ni wrando ar dy air. O Dduw, mae'r holl beth yn addoliad pan mae Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu. Helpa ni i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Felly o Dduw, bendithiau'n hamser nawr, tir dim plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ganu emyn rhif 437, 437, wel fe wnaid dos ymlaen, dyw'r bryniau sydd ger llaw, un gronyn uwch, un gronyn mwy, na hwy a gwrddaist draw. 437 gywn ni sefyll uwch hynny.
Bydd o'n testyn o'r Efengil yn ôl Lyc, y 9fed benod adnod 57. Lyc penod 9 adnod 57. A bu a hwy yn myned, y ddywedyd o ryw un ar y ffordd wrtho ef, arglwydd miath gan lynaf i bale bynnag yr elich. Nawr, dydyn ni ddim yn gwybod llawer am yr amgylchiadau'n union fanwl. Dyw Lyc fan hyn o leia ddim wedi rhoi ei henwe na lleoliad nac amseru'r digwyddiad. Dydyn ni ddim yn gwybod canlyniad yr hyn a ddywedodd Crist wrthynt. Felly dydyn ni ddim yn gwybod yr hyn a ddath o'r sefyllfa yma. Ond un peth sy'n sicr yw fe ddywedodd Iesu Grist y geiriau a oedd yn angenrheidiol iddynt ei glywed. Oedd ymateb Iesu Grist i'w cwestiwn neu datganiad yr tri yma yn y rhan olaf o'r benod. Y mae y geiriau y ddywedodd Iesu Grist wrthynt, y geiriau hynny yr oedd yn bwysig iddynt i'w derbyn. Yr oedd Iesu Grist yn deall yn iawn yr hyn oedd ei hangen arnynt. Ac dyna sydd dal yn wir trwy rhagluniaethau. Mae'r arglwydd yn arwain, ond nid yw eneidiau i glywed yr hyn sydd ei hangen. Bydd yn ddiddorol i glywed yr rhai fydd yn gallu rhoi tystiolaeth ac yn gallu dweud siwr o fod unwaith, dwywaith, os nad fwy na hynny, yn yr arweiniad i'w hachubiaeth nhw, sut y bu iddynt glywed yr union eiriau yr oeddent ei hangen i glywed ar y pryd. Neu ddarllen rhywbeth, yr union beth, petai chi wedi dewis rhywbeth oedd angen i chi glywed, neu angen i chi ddarllen, neu rhywun i ddod ar eich traws chi, yna dyna be fydde fe wedi bod. Ac felly, nid rhyw gyd-digwyddiad yw'r rhain, dyw hynny ddim yn bosib. Mae hyn yn arwydd o'r agluniaethau yr arglwydd. Yn arwain ei weision os mae trwy pregethiad y gair, yn arwain ei weision i bregethu ar yr union adnod, ar yr union testyn sydd yn angenrheidiol ar eich cyfer chi. Yn arwain trwy'r ysbryd glân, yr hyn a ddywedyd am y testyn. Mae hynny'n rhywbeth hefyd, felly'r bod yn rhyw adnod arbennig, ond yna efallai bydd yna rhyw frawddeg, rhyw bwyslais yn yr oedfa, lle ceir y frawddeg honno sydd yn taro'r hoelen ar ei phen, yn eich cyd-destun personol chi. Yn eich sefyllfa personol chi, mae'r union beth oedd angen i chi glywed. Ac felly, hyd yma, ni'n gweld yn y darn yma, yr tri yma yn cael ymateb gan Iesu Grist yn union, yr union beth oedd ei hangen. Ni'n dysgu llawer hefyd am gyflwr ysbrydol y tri yma hefyd yn y darn olaf yma o'r 9fed benod. Ni'n dysgu llawer o'r ymateb. O ateb Iesu Grist ydyn nhw, mae e'n dweud llawer amdanyn nhw. Ond o ran cymharu, yma y mywyd Crist ni'n gweld yn arwain i fyny at y darn yma. Os darllenus i'r rhannau ohono fe, i'r ffaith bod wedi gosod ei hun tuag at Jerusalem, yr oedd e'n benderfynol o ddilyn y llwybr i Jerusalem, yn gwybod yr hyn oedd o'i flaen yn gwybod yr gwrthodiad oedd yn mynd i fod, yn gwybod diwedd y daith, yr oedd yn gwybod y byddai yn cael ei groeshoelio, ac yr oedd e hefyd yn gwybod y byddai dad yn tywall iddi gofaint. Sut oedd yn gwybod hyn? Roedd yn rhan o'r drindod yn cael cyfarfod yn rhagwyddoldeb yn cynllunio'r ffordd. Yr oedd yn rhan o'r trefnu, y tad anfonodd ond yr oedd yn rhan o'r paratoad, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, yr oedd y drindod wrthi yn paratoi. Felly oedd Iesu Grist yn gwybod beth oedd o'i flaenedd, yn gwybod beth oedd yr gwrthodiad, oedd yn gwybod beth oedd y groes yn mynd i fod. Nid yn unig yr hoelion, roedd yn gwybod y byddai dad yn ei gosbi fe yn lle ei blant. Ac felly, mae yn rhyfeddol i ni'n gweld y penderfyniad yma. Does dim byd yn mynd i rwystro'r peth. Mae e'n benderfynol o fynd i Jerusalem. Doedd yn mynd i trial osgoi'r peth. Doedd yn mynd i trial rhedeg i ffwrdd o'r sefyllfa. Mae e'n gwybod dyna pam dwi wedi dod. A cymharu hynny gyda'r tri yma. Yr ymrwymiad gwan, os allwch chi alw'n ymrwymiad o gwbl. Mae e'n drychu'n ebys. Mae e'n driennus i gymharu yr rhai yma, yn chwilio am ryw esgusodion trwy'r amser, ac efallai'n dangos, yn newdig yn yr un y testyn heddi, yn dangos falle nad ydynt wir wedi deall o gymharu
ac ymrwymiad Crist tuag at y dasg. Wel, yn gyntaf, dwi am ganolbwyntio ar yr un yma sydd o'n blaenau ni yn adnod 57 a 58, y ceisiwr hyderus. Ac yna, Crist gwrthodedig ac yn olaf cyfri'r gost. Felly, ceisiwr hyderus yn gyntaf. Dyna chi ddisgrifiad sydd fan hyn. O un a ddath at yr Iesu yn ceisio. Ac i lawer heddi bydd yna lawenhau, ond ni fydd yna petawn yn carhau fel y ceisiwr yma. Sut byddwn ni yma heddi petawn ni'n gweld rhywun yn dod i fewn i'r oedfa ac yn teimlo, wel, mae hwn neu hon yn ceisio. Sut byddwn ni'n teimlo? I ni'n byw ond ydyn ni mewn cyfnod lle nad oes llawer yn ceisio mwyach, does dim llawer yn dod i'r oedfa, unrhyw oedfa, ond yn sicr oedfa fel hon, lle mae pregethu yw'r prif beth, a canu emynau traddodiadol, parchus, ac yn ceisio bod mor urddasol a sydd ffosib i glodfori y Duw holl alluog, ac felly mewn oedfa fel hon, dyw e ddim yn fath o oedfa fe fydd pobl yn naturiol eisiau dod. Bydde pobl ddim eisiau dod i oedfa fel hon, mi fydde well yn nhw fynd i rhywbeth llawer ysgafnach, llawer mwy bydol efallai, a dod â chrefydd i fewn. Ond dyw'r rheini ddim hyd yn oed yn llwyddo, dyw'r mwyafrif o reina ddim yn gallu cael llawer mewn, ac mi fydde'r rheini'n dweud bod yn anodd i ddenu pobl, bod nhw'n gwneud popeth mae'r byd yn ôl pob sôn yn dymuno i gael. Ond fel oedfa fel hon, lle mae pregethu am iachawdwriaeth yw a mae dyna'r unig beth yw ein nod, dydyn ni ddim yma i roi adloniant i neb, dydyn ni ddim yma i'ch plesio chi, dydyn ni ddim yma i cael unrhyw glod gobeithio, ond beth ni am wneud yw pregethu'r Efengyl. Ac felly mae'n anodd i gael bobl i ddod. I geisio. Felly dim llawer sydd yn ceisio, anodd i'w cael unrhyw un i drafod materion yr enaid. Heb sôn am gael rhywun i ddod i'r oedfa, ein cyfarfodydd wythnosol. Mae e'n ymdrech, ond onid yw yn ymdrech fel nos Iau, ein gwasanaeth diolchgarwch, ac ni'n ddiolchgar am chi oedd wedi gallu dod, ac yn y blaen. Ond ni'n gallu dweud, dyna'n bach mewn prif ddinas fel hon, prif ddinas Cymru, 20,000 o Gymru Cymraeg yng Nghaerdydd, ac eto i gyd, y mwyafrif o'r cadeiriau yma'n wag. Mwyafrif ohonyn nhw. Ewch chi nôl canrif, ewch chi nôl hanner canrif, ewch chi nôl 30 o flynedd yn ôl. Cyfarfod diolchgarwch, mi fydde pawb wedi dod hyd yn oed mewn dinas, ond yn y wlad, wrth gwrs, mi fydde nhw'n mynd yn fwy traddodiadol oherwydd y cnydau a'r traddodiad gwledig. Ond mewn dinas hyd yn oed tybiwn ni blynyddoedd yn ôl, mi fydde pobl wedi tyrru i wasanaeth diolchgarwch. Ni ddim hyd yn oed gallu cael pobl i wasanaeth diolchgarwch bellach. Dyw pobl ddim yn ceisio. Mae'n adlewyrchiad o gyflwr ein hoes ni i gael bobl i ddod i unrhyw beth, i gwrgweddi, pobl ifanc, beth bynnag yw e. Mae mor anodd i gael. Mae niferoedd ni yn lleihau, ond dydyn nhw. Dyna yw ein hoes i ni'n byw ynddi. A beth tawn ni'n gweld un yn dod. Un yn dod i'r oedfa. Mi fydden ni'n llawenhau. Dyw'r ffaith bod rhywun yn dod i'r oedfa ddim yn adlewyrchiad ei bod nhw'n ceisio. Ond petawn ni'n cael rhywun yn dod? Dim sa'n ni'n sôn am geisio. Mi fydden ni'n llawenhau beth rhywun yn dod i'r oedfa. O'r tu fas, rhywun sy'n erioed i bod i gwrdd o'r blaen, ond rhywsut trwy ras a trwy waith yr Ysbryd Glân yn cael ei harwain yma, mi fydden ni'n llawenhau ac yn gobeithio ac yn gweddio, na fydde hwn yn ceisio. Mae'n sefyllfa driennus. Efo tuedd yno'n felly ymateb yn ffyrdd anghywir pa mae pobl yn dod, falle i ni wastad yn llawenhau pa mae rhywun yn dod, ond ydyn ni. A tuag at yr rhai sydd yn dod, i rai sydd yn honni bod yn ceisio efallai. Bron iawn yn yr oes i ni'n byw ynddi, y peryg yw, y temtasiwn yw, derbyn unrhyw arwydd, unrhyw broffes. Maen nhw wedi dod. Maen nhw wedi dod 2 waith yr oedfa, maen nhw wedi dod 5 gwaith, maen nhw wedi bod yn dod ers 5 mis nawr. Ac i ni yn llawenhau. Ond bron iawn, os oes yna broffes yn dod, mi fydden ni'n dweud, dyma ni, maen nhw wedi dod ac yn llawenhau. A cyn troi rown, mi fydde'r ein o flan fan hyn yn rhoi i tystiolaeth. Ac mewn capeli bedyddwyr, mi fydden nhw wedi bedyddio nhw'n gloi. Cyn ydyn nhw newid i meddwl, beth am i bedyddio nhw? A mi fydden nhw wedi rhoi proffes, mi fydden nhw'n cael ei bedyddio, ac dyna neilodau. Cyn, pam, allwn ni ddim fforddio colli'r rhain, maen nhw wedi gwneud proffes. No, dydw i ddim yn dweud nad ydyn ni'n llawenhau i weld rhain yn dod.
Dydw i ddim chwaith yn dweud nad ydy'n llawenhau pan yna broffes. Ond rhaid i ni fod yn ofalus nad ydyn ni'n gorfodi rhai i gwneud proffes. Mae rhai'n dweud, dewch at Grist, credwch, cyffeswch, fydd hynny'n ddigon. Sy'n ots am y manylion. Nag os, dim ots am y manylion. Dim ond bod chi'n dweud bod chi'n credu. Dim ond bod chi'n dweud eich bod chi wedi edifarhau. A dyna i gyd. Pech o poeni am y manylion. Ond mae yna gymaint o beryg. Ni allu gweld hyn am hob cyd-destun. Ni wedi clywed cymaint o weithiau sôn am blant yn dod i gredu ac yn gwneud proffes. Ond yna ymhen blynyddoedd yn gwrthgilio. Ond ni'n sôn wrth y pobl ifanc neithiwr am y rhai, sawl gwaith, dwi'n siŵr sawl gwaith wedi clywed hyn yn sgwrsio ar ôl pregethu mewn ambell i gapel ac yn siarad am blant y capel ac yn y blaen a'r llawer wedi dweud, dwi'n llawenhau i fy mab, fy merch, gwneud proffes pan yn 5, pan yn 6, pan yn 7, pan yn 8, pan yn 9, beth bynnag oedd e. Ac roedden nhw'n glir. Ond digwyddodd rhywbeth pan o'n nhw'n 13, 14, 15, ac yna maen nhw wedi gwrthgilio. Maen nhw wedi gwrthgilio. A nawr yn 20, 100 efallai. Ac maen nhw'n dweud, ond dwi'n credu, dwi'n sicr i bod nhw wedi credu. Dwi ddim yn licio anghytuno gyda nhw. Ond dwi'n trial dod rhywsut ar beth i mewn rhyw amheuaeth. A oedd rhain wedi credu? Wedi wneud proffes pan yn blant? Y peryg yw na ddaeth rhain erioed i gredu. Ac mae'r blynyddoedd yn mynd, ond ydyn nhw, mae blynyddoedd yn mynd, pan ni'n gweld rhai, yma ni'n plith ni, a beth sy'n digwydd? Mae 5 mlynedd, 10 mlynedd yn mynd i fynd, cyn i ni droi rownd, fydd 20 mlynedd i mynd, 20 mlynedd o beidio mynd i'r cwrdd, 20 mlynedd o fydolrwydd a tywyllwch, ac chi'n meddwl, ble aeth y blynyddoedd hyn? Ond roedden nhw mor selog pan yn ifanc, a maen nhw wedi mynd. Yma, yr gŵr yma yn ôl Matthew yn un o'r ysgrifenyddion ac fe ddath hwn at yr Iesu ac mae hwn yn hyderus, mae hwn yn hyderus ac yn yr oes yma yn yr eglwysi Efengyled Moder fi fydd yn y lawenhau bron iawn fydde hwn di cael ei alw i'r weinidogaeth cyn i chi droi rownd, cyn iddo fe hyd yn oed cael ateb. Mae hwn yn ateb mewn ffordd mor hyderus ac bydde heddi mi fyddwn ni'n meddwl, dyma yw un sydd yn ceisio. Mae e'n ymddangos ar yr wyneb i fod yn gwbl ddidwyll o leiaf. Byddwn ni'n llawenhau, beth ni'n gallu pregethu pregeth, a dod lawr y grisiau ac mynd i'r cefn, petai rhywun yn dod lan ata i. Dweud, mi gynlynaf yr Iesu ba le bynnag yr elich. Dychmygwch hwnna. Un am ddilyn yr Iesu. I sefyll gydag e. Un a fyddai'n cyffesu ffydd yn yr Iesu a pharodrwydd i'w ddilyn ei ba le bynnag. Dyna galondyd fyddwch chi'n meddwl. Ac nid yn unig hynny, mae e'n cyfarch yr Iesu'n barchus arglwydd, mi ath ganlynaf i ba le bynnag yr elich. Dw e ddim hyd yn oed yn rhoi cyfyngiad ar ei gais. Fel y gweddill yn y darn yma. Un am gladdu ei dad yn gyntaf, un arall am ffarwelio a theulu. Mae am ei ddilyn, mae'n barod i fynd i unrhyw le. Wel, dyna i chi galondyd. Un sydd am ddilyn yr Iesu i unrhyw le. Mae'n bosib gall hwn fod wedi bod, nid yn unig yn ddidwyll, ond gall fod wedi bod yn wir ceisiwr, yn sicr fe allai hynny fod wedi bod yn wir. Ond yr ymddangosiad allanol o fod yn geisiwr, gwybyr Iesu'r hyn oedd yn ei galon. Dyma yw'r pwynt. Mae yna arwyddion, byddwch chi'n gallu dadle, bod yr clychau'n dechrau canu i ni bryderu am natur yr ceisiwr yma, am gyflwr ei enaid i fod yn gallu dweud mi ath gynlynaf i ba le bynnag yr elich, ac falle byddwch chi'n gallu dweud wrth edrych ar y fenoeraidd o tu allan heb gwybod y manylion, byddwch chi yn meddwl, wel, iawn, mae e'n ceisio, falle, yw e'n ddidwyll, a felly mae e'n bosib. Ond mae Iesu Grist yn gwybod y cyfan. Mae'n gwybod yr hyn sydd yn ei galon. Mae'n gwybod yr hyn yr oedd yn ei ddymuno. Yr oedd y gŵr yma wedi gweld yr hyn a wnaeth yr Iesu ei wirthiau. Fe welodd yr holl ddilynwyr oedd gan yr Iesu.
A bydde hwn yn siŵr o fod wedi meddwl, efalle, wel dwi'n weddol sicr, hwn yw'r Meseia. Y mae hwn yn un sy'n cael ei anfon gan Dduw. Ni wedi bod yn aros am hwn, y mae'r torfeidd yn dod, mae'n gwneud gwirthiau, mae'n gwneud rhyfeddodau, ac felly beth am i fi ddilyn hwn? Da o beth byddai yn ieithu nawr gyda'r Iesu. Felly yn y fan ar lle, byddai fe gyda'r un sydd siŵr o fod yn mynd i fod ar fy Meseia. Hwn fydd yn cael ei brofi fod y Meseia, a fe ai gyda fe, a fe ai mor agos ac y gallai. Byddai'n elwa o boblogrwydd yr Iesu. Byddai hyn yn dod â chyfoeth a statws iddo. Efallai gael rhyw swydd, efallai rhyw arweiniwr fydd yn cael ei osod mewn rhyw safle uchel. Didwylledd y gŵr a geisiodd. Ac hyn sy'n wir, efallai nad oedd yn sylwi ei hun beth oedd ei gymhelliad. Dyma'r broblem. Mi roedd yn ddidwyll eisiau bod yn geisiwr yr Iesu. Ond yr oedd yr Iesu yn gwybod pam, achos yr oedd hwn yn gweld bydde fe'n elwa ohono fe. Efallai byddwch chi'n gallu dweud yma'r testyn yma'n fwy addas mewn cyfnod o ddiwygiad efallai. Petai holl Gaerdydd yn troi at yr Iesu. Ac yna byddwch chi'n gweld rhai wedi ni yn meddwl bod yna rhyw les economaidd iddynt. Rhyw statws well. A byddwch chi'n meddwl yn yr oes yma, does dim gymaint o unrhyw elw mynd i fod i'r Cristion yn yr oes yma, byddwch chi'n meddwl, achos does dim llawer ohono ni. Ond efallai y didwylledd sydd yng nghalon y ceisiwr, yr oedd yn ddidwyll, yr oedd yn dymuno fod yn dilynwr yr Iesu. Ac yr oedd siŵr o fod yn meddwl bod yn neud y peth iawn. Hwn yw'r Meseia. Ond yr oedd yr Iesu'n gwybod pam. Roedd e'n gwybod, yr oedd e'n meddwl bydd yn elwa, yn ariannol, yn wleidyddol, beth bynnag yw o ran ei statws e. Ac felly mae'r un yma, mae yn anodd yn diwe i ddyrnad ein cylonau'n hunan. Mae Jeremia yn pen 17:9 yn rhybuddio am hyn. Y galon sydd fwy ei thwyll na dim. A drwg ddiobaith ydyw, pwy a'i hedwyn? Mae'n calonau ni mor dwyllodrus. Dydyn ni ddim hyd yn oed yn gallu dyrnad pa mor didwyll ydyw heneidiau'n hunan. Dydyn ni ddim yn gallu gweithio mas beth sydd yn ein cyflyru ni, beth sydd yn gwthio ni geisio. Felly mae'r galon, mae yn un twyllodrus diw hwnt. Felly mae yna broblem fan hyn. Ac felly mae Iesu Grist yn delio gyda'r broblem. Mae angen geiriau'r Iesu ddwy sbigo. Yr enaid yma i'w ddeffro fe, i agor llygaid ein heneidiau ni. Dyna beth sydd angen. Nid oedd hwn wedi ystyried y ffeithiau, gobeithiodd y byddai'n elwa yn y ffordd anghywir. Allen ni ddweud o'na fydde wedi cyfri'r gost. Luc 14 adnod 26 i 30. Gadewch chi ddarllen y geiriau yma. Falle bod hwn yn addas i ryw rai, pwy a wyr, neu falle rhai sydd yn gwrando. Yr adeg hynny, y rhai sydd yn dod ac yn ceisio, ac yna heb ystyried y gost, heb ystyried faint mae'n costio i adeiladu'r tŵr. Chi'n cofio'r darn, lle mae'r tŵr yn cael ei adeiladu, ac maen nhw'n adeiladu, ac yn adeiladu, a heb gyntaf ystyried, a oes gen i ddigon o arian, a oes gen i ddigon i orffen y dasg. Dyna beth mae'n dweud, dyna beth sydd angen iddo ystyried. A ydw i gyda digon o arian tu ôl i mi i orffen y dasg yma adeiladu'r tŵr. Ac felly yr rhai sydd yn ceisio'r Iesu, a ydych chi wedi ystyried, a ydych chi wedi cyfri'r gost? Na'r gwybyr Iesu'r hyn oedd yn wir ohono, ac felly ymatebodd yn y modd y gwnaeth. Mae Iesu Grist yn gwrando ar yr un yma, ac yn syth mae'n gwybod, dwi ti ddim yn ceisio. O, roedd hwn yn hyderus, doedd. Roedd hwn yn hyderus i fedru dod lan at yr Iesu. A dweud arglwydd, mi ath gan lynaf i ba le bynnag yr elich. Dwi'n gwybod fedrai. Byddai'n dilyn ti beth bynnag a ddaw. Beth bynnag yw'r amgylchiadau. Ond doedd hwn ddim wedi cyfri'r gost. I ni'n gweld hynny wrth i ni symud ymlaen yn ail at Crist gwrthodedig adnod 58 ar Iesu a ddywedodd wrtho. Dyma'r ateb yr Iesu. Dyma sut i ni'n gwybod fod hwn ddim yn geisiwr go iawn. Dyma sut i ni'n gallu dirnad o'r cwestiwn beth yw cyflwr ei galon. Falle bod yna ryw tuedd yn y cwestiwn i ni ystyried a yw hwn wedi deall. Ond o reiawdd yn dweud fe fyddai'n ddilyn di ba le bynnag yr elich. A dyna'n dymuniad ni gyd fel ceisiwr. Mae dyna beth byddwn ni am i ddweud.
Ond i ni'n gwybod beth yw'r broblem, yr eiliad mae Iesu Grist yn ateb yn adnod 58. Ar Iesu a ddywedodd wrtho, mae gan y llwynogod ffeiau, a chanadar yr awyr nythod, ond gan fab y dyn nid oes lle yr hoddo ei ben i lawr. A na i ychwanegu hyd yn oed. Does gan Iesu Grist ddim lle i roed ei ben i lawr hyd yn oed. Nid dyma oedd yr ceisiwr yn ei ddisgwyl. Hwn wedi camddeall yn llwyr yr hyn a welodd gyda'i lyged. Be welodd y ceisiwr oedd Iesu Grist yn gwneud gwirthiau. Iesu Grist yn siarad i torfeidd o bobl. Cannoedd, miloedd o bobl yn tyrru ar ei ôl e. Ac yn ei geisio fe, ac am i'w wrando ar am ei gyffwrdd e. A dyma beth o'n i'n ei weld, mae hwn yn ryfeddol. Ac felly, wrth glywed am y gwirthiau, wrth ystyried y posibiliadau, mae hwn oedd y Meseia, ac o feddwl pa fath o Meseia yr oedd y bobl yn ei disgwyl, yr oedd yn ddoeth iddo fe geisio bod yn un o'r disgyblion, a gosat yr Iesu. Ac felly, wrth ddod lan at yr Iesu, a dweud wrtho fe fydda i yn dy ddilyn di ba le bynnag yr eidi. Dyna siom, a dyna sioc wrth glywed sut fywyd fyddai yn ei wynebu. Doedd gan Iesu Grist, nid oedd gan yr Iesu unrhyw le i osod ei ben yn y nos. Doedd e ddim yn gyfoethog yn ôl safonau dyn. Fe ddywedodd e wrtho bod gan llwynogod fwy na'r Iesu. Mae gwyn ofnadw, gafodd Iesu Grist yn cael ei dweud, mae gan llwynogod gatref. Mae gan hyd yn oed adar gwyllt, a ni nawr yn sôn am yr anifeiliaid gwyllt hynny, doedd ddim yn werthfawr, ac yn dweud, mae gan y llwynogod lle i gysgu, mae gan adar gwyllt lle i nythu, roedd gan nhw nythod i gartrefi ac i orffwys ac i fod yn ddiogel rhag elynion. Ond nid felly gan yr Iesu, nid oedd gan yr Iesu le i osod i ben. Cafodd ei wrthod. Ond nid yna yw hanes yr Iesu. Sa'n credu bod y ceisiwr yma wedi sylweddoli. Roedd hwn yn gobeithio bydde fe ar ei elw o ddilyn yr Iesu. A bydde fe'n gallu cael rhyw statws, rhyw arian, rhyw safle. Ond yna, yr Iesu'n dweud, na, does gen i ddim lle i osod ymhen. Dyma beth sy'n bod yn wir, gallwch chi ddweud o enedigedd. Nid pan i chi'n meddwl am geni'r Iesu, gafodd ei wrthod, amser ei enedigedd, nid oedd lle iddo gael ei eni, hyd yn oed, nid oedd lle yn y llety i'r Iesu. A dyma fi ei hanes o'i blentyndod, gwrthodiad yn Jwdea fe wrthodwyd e, i'n darllen Ioan 5:18. Dyma beth sydd yn wir am yr Iesu, am hyn gan hynny yr Iddewon a geisiasant yn fwy ei laddef. Felly, sych chi'n ceisio'r Iesu mwyn cael poblogrwydd, yn ystyriwch to. Yr oedden nhw allan am ei waed trwy'r amser. Ioan 6:66. O hynny allan llawer o'i ddisgyblion ef a eithant yn ei hôl, ac ni rodiasant mwyach gydag ef. O, dyna siom. Llawer o ddisgyblion ddilynwyr a eithant yn ei hôl. Troi cefn arno fe. A ddim dilyn e dim mwy. Falle byddai'r rhain wedi bod yn agos iddo fe, wedi diolch iddo fe, wedi gwneud popeth iddo fe, ac yna dyna'r siom o pan mae pobl yn troi cefn arno fe, a ddim eisiau dim byd i wneud gyda fe. Dyna oedd llwybr bywyd yr Iesu. Yna yn y benod ni'n edrych ar o heddi, Luc 9:53, ac ni sterbyniasant hwy ef o blegyd o fod ei wyneb ef yn tueddu tua Jerusalem. Ni sterbyniasant hwy ef. Yr oedden nhw am ei ladd, Matthew 27:23, a'r rhaglaw a ddywedodd, ond pa ddrwg a wnaeth e fe, hwythau a lefasant yn fwy, gan ddywedyd croes hoeliau'r ef. Be mae'r proffwydi'n dweud, Eseia 53:3, dirmygedig yw a diystyraf o'r gwir, gŵr gofidus a chynefin a dolir, ac yr oedd y megis yn cuddio ein hwynebau oddi wrtho, dirmygedig oedd, ac ni wnaethom gyfrif ohono. Dyna i chi fywyd yr Iesu. Ac yn ogystal, dioddefod mewn ffordd na allwn ymgyffred, pan ni'n meddwl am ddioddefaint yr Iesu, nid yn unig i bobl ei wrthod, nid yn unig i ddisgyblion troi cefn arno, nid yn unig i bobl ei gysau ac allan am ei waed ac am ei ladd, nid yn unig bod yr Hen Testament yn dweud y bydde pobl yn troi cefn arno. Ond ar y groes,
Nid yn unig iddo ddioddef casineb dynoliaeth, a dyna yn rhannol yw'r groes, arwydd o gasineb dyn, yr oedd dyn am ei ladd, ond i ni hefyd yn gwybod o fewn rhagluniaethau y trefnwyd ffordd y byddai'r Iesu'n mynd i'r groes, ac felly ni'n gweld sawl peth yn dod i beri bod y groes hoeliad yn digwydd, casineb dynoliaeth, atgasedd Satan ei hun, a'r angylion drwg dieflig hynny, ac ni'n gweld nhw'n dod i gyd ynghyd, ond i ni hefyd yn gwybod oedd yn rhan o gynllun Duw, ac yna mae'n cael ei osod ar y groes. Ac nid yn unig y boen gorfforol o'r groes, ond hefyd i ni'n gweld trodd ei dad nefol ei gefn arno. Dyna'r dioddefodd Crist. Fe nath ei dad ei hun troi gefn arno wrth iddo dywall iddi gofaint ei gosb ar ei fab. Fe gosbodd y tad y mab yn lle ni am ein pechodau. Ac felly dyma oedd llwybr unig Crist. Matthew 27:46, ac ynghylch y 9 awr, y llefodd yr Iesu a llef uchel gan ddywedyd, Eli, Eli, lama sabachthani, hynny yw, fy niw, paham, ymgadewais, mae ar y groes, mae wedi cael ei wrthod gan bawb, ac yn ar y groes, mae ei dad ei hun yn gwrthod ac yn tywall ei holl digofaint ar ei fab, ac yn ei gosbi bydde llwybr yr Iesu yn arwain at y groes yma. Nid oedd Iesu Grist am osgoi hyn. Dyma pam y daeth i'r byd. Fe ddaeth mwyn marw ar y groes, ac wedi iddo fyw ei fywyd perffaith yn ein lle, wedi iddo gyflawni'r ddeddf yn ein lle, yna byddai yn ein cynrychioli ar y groes a chymeryd ein cosb yn ein lle. Rhaid oedd iddo fod yn llwybr fel hyn. Dwi ddim yn credu fod y ceisiwr wedi sylweddoli na. Mi roedd y ceisiwr yn meddwl, dwi'n mynd i chael un dda fan hyn. Y mae gan hwn dorfeidd yn ei ddilyn. Ond na bywyd caled, unig, llawn dioddefaint. Ni ddioddefod neb fel yr Iesu ei hun. Dyna chi ddioddef, dyna chi lwybr. Wel, yn ola felly, beth am cyfri'r gost? I ni'n gweld mae llwybr unig a chaled a wynebau'r Iesu. A dyna'r llwybr a wynebau ei ddisgyblion. Na fydde'r gŵr yma wedi cyfri'r gost. Na fydde wedi ystyried yr hyn oedd yn wir ohono fe, a'r hyn oedd yn wir o'r Iesu. Yr hyn y daeth i'w wneud yn ei le, petai wedi gweld hynny. Yna, ni fyddai dim yn ormod iddo, bydde dim wedi bod yn ormod. Mi fydde wedi dweud, fe wnaed y ddilyn di unrhyw le, fel y dywedodd ond petai wedi ystyried y peth, bydde wedi dweud ei olygu fe, ond yr oedd yr Iesu'n gwybod, dwi ti ddim yn ei olygu fe, achos wyt ti'n meddwl ti'n mynd i elwa, ond pan fydde ti'n ffeindio mas, fydde ti ddim yn parhau i ddilyn. Sawl un sydd wedi gwneud proffes, achos ar y pryd roedd yn siwtio. Roedd yn siwtio o ran cyfeillio neu beth bynnag oedd ac yn ar ôl ychydig, ar ôl chydig o fisoedd a falle chydig o flynyddoedd, mae'n dod, mae'n rhaid sefyll, mae'r ffrindiau yna wedi hen mynd efallai, maen nhw wedi colli'r ffrindiau ac maen nhw ar ben eu hunan, ac nawr mae'n rhaid cyfri'r gost. Efallai bod rhywun yn dod ac yn pregethu ac nhw'n yn licio'r hyn maen nhw'n clywed yn y pulpit ac yna maen nhw'n dweud, dwi ddim yn hoffi hwn, dwi'n pregethwr yma ddim yn caniatáu'r bydolrwydd dwi'n ei fwynhau ac felly maen nhw'n pacio eu bagiau ac mynd. Cyfrwch y gost. Petai wedi gweld ei enaid ei hun ac chyflwr ei enaid ei hun. Petai wedi gweld yr hyn a wnaeth Crist. Petai wedi gweld mymryn o ddioddefaint Crist. Bydde fe ddim wedi dod mor hyderus. Mae yna elfen yma o hunanwerthusiad yn yr adnodau yma, yr adnodau gweddill y benod wrth i ni gyffwrdd o leia lle ni ddysgu gwersi fan hyn i'r Cristion ar digred ac efe adnod 59 ac efe ddywedodd wrth un arall, dyma'r ail un sy'n dod o dilyn fi. Ac ynte ddywedodd arglwydd gad i mi yn gyntaf fyned a chladdu fy nhad. Mae hwnna'n soundio'n iawn, diwe? Ac yn y dyddiau hynny, mater o eiliadau ni'n sôn, mater o funudau, falle diwrnod ar y mwyaf, bydde ddim wedi cymryd lot, a mae'n dweud, gad i mi'n gyntaf i ni gladdu fy nhad, ond dyma'r ateb yr Iesu, eithir yr Iesu a ddywedodd o, gad i'r meirw gladdu ei meirw, ond dos di, na phregetha deyrnas Duw, mor clodwiw, ymddengys yr ymateb, dwi eisiau mynd i gladdu fy nhad gyntaf. Peth synhwyrol oedd i gladdu ei dad, peth cywir i wneud. Ond yr oedd yr Iesu'n gwybod y galon,
A gwybod yr hyn oedd yn bwysicach. Mae yna bobl eraill i wneud y dasg na. Mae rhywbeth pwysicach i ti wneud. A don 61, ac un arall hefyd oedd y wedodd mi ath y lynaf di o arglwydd, ond gad i mynd gyntaf gan un iach i'r rhai sydd yn fy nhi. A'r Iesu oedd y wedodd wrtho, nid oes neb ar sydd yn rhoi ei law ar yr aradr ac yn edrych ar y pethau sydd o'i ôl yn gymwys i deyrnas Dduw. Rhaid ni eisiau mynd nôl i ffarwelio gyda'i teulu cyn bentro allan. Ond beth i ni'n gweld? Chwilio am esgus. Rhai heb weld difrifoldeb y sefyllfa'r dasg oedd ganddyn nhw. Rhai sydd yn esgusod ei hunan o ddilyn a gwasanaethu yn ymddangos fel ei bod yn awyddus. Gwybyr Iesu gall y teulu yma, am y trydydd un yn y darnau yma, y cyfeillion a theulu ceisio darbwyllo y ceisiwr i beidio dilyn yr Iesu. Ac felly yr Iesu'n gwybod wrth edrych nôl, mae yna berygl. Fyddwch chi ddim yn gallu aredig yn syth, fyddwch chi ddim yn gwneud y dasg yn iawn, fe fydden nhw'n eich tynnu chi nôl. Gai ofyn os na'r rhai yma yn debyg i'r rhain, mor hwydd yw ymddangos yn barod ac yn awyddus i geisio. Ond efallai nad ydych chi wedi deall. Nid oes awydd i geisio'r Iesu beth bynnag sydd o'n blaenau ni. Ond ydych chi wedi dod i'r man rhaid cael heddwch. Chi'n bod, chi'n gallu dirnad. Mae rhai yn gallu dod, i ni wedi gweld y dros y blynyddoedd, i ni wedi gweld rhai yn dod ac yn gwneud proffes sydyn iawn ac yn selog. Dwi'n cofio sawl tro, sawl gwaith dwi wedi clywed pobl yn gweddio yn y cwrdd gweddi, fel pobl ifanc mewn gwersylloedd a mewn yn y coleg ac yn gweld nhw'n dod i'r cwrdd gweddi ac yna mewn blwyddyn ar ôl gadael y coleg wedi gwrthgilio'n llwyr. O, gair, o'ch chi'n gwrando ar ei gweddiau nhw? Roedden nhw mor selog. Roedden nhw wedi ddeall. Roedden nhw'n glir i bob ymddangosiad. Ond oedd y byd yn cropio ni fewn ac roedd y safiad yn rhy gostus. Yr oedd sefyll yn y byd yn costio. Ni wedi weld y sawl gwaith ac maen nhw'n neud i chi deimlo fel bod chi heb dechrau. Ac maen nhw mor hyderus ac maen nhw'n gallu sefyll i fyny roi hanes eu tystiolaeth sydd dweud nhw i gredu. Ac eto i gyd maen nhw'n gwrthod sefyll. Neu nhw ddim sefyll yn y byd, yn yr ysgol, yn y coleg, yn y swyddfa, ble bynnag ymaint yn y teulu, ac mae yna gyd yn ffurfio ar ôl gyd yn ffurfio. Ond roedd y broffes gwreiddiol yn llawn hyder. O, fe wnaed y ddilyn di ble bynnag yr ai. Gai ofyn i chi, ydych chi wedi dod i'r man, rhyw bryd yn eich bywydau, lle rhaid oedd cael heddwch, o, roedd y baich fel mynyddoedd. Eiogrwydd fel mynyddoedd byd. Ydych chi'n cofio hwnna? I'r Cristion, mae'n gallu tysio i hynny. O, roedd e'n pwyso lawr yn drwm. Nid gwrando rhyw bregedd ar rhedeg mewn a dweud, o ie, fe na'i broffes cloi achos dwi'n credu na'i elwa honno fe. Nid math yno beth, nid gwrando, o ie, fe na'i cynnig ar Gristnogaeth. Na, beth yw e? Yr ysbryd yn agor y llygaid ac yn awr yn peri chi weld eich pechod ac mae'r pechod yn ormod i chi. Chi ddim yn gallu godde'r peth. Mae e fel mynyddoedd ar eich enaid chi yn pwyso'n drwm i lawr. Ac i chi'n dweud, o, rhaid cael heddwch, rhaid cael maddeuant, i chi'n meddwl am ddim byd arall, i chi'n cofio pechodau i chi wedi wneud, i chi'n meddwl am yr hyn i chi wedi ddweud a'i wneud, a pethau i chi wedi cynllunio i wneud, ac mae e'n eich dwysbigo chi, mae e'n brifo, ac mae e'n drwm ar yr enaid, i chi methu maddau'ch hunan. A chi dweud, o, rhaid cael sicrwydd a chawdwriaeth, dwi eisiau gwybod fy mod i'n blentyn i Dduw. Ydych chi'n cofio hynny? Dyna beth ni'n sôn amdano, baich felly. Dyma sawl sydd wir yn fod yn ddisgyblion. O, does dim esgusodion fan hyn. O, be mae rhai pobl yn dweud, o, fedrai ddim dod i'r oedfa heddi achos mae rhaid i fi wneud hwn a'r llall. Ac mae rhaid i chi ofyn, ydyn nhw wedi deall? Yn enwedig os maen nhw'n honni bod nhw'n Gristnogion ac yn sicr os maen nhw'n honni bod nhw'n ceisio. Fedrai ddim deall, mae'n rhywbeth rhyfedd iawn. Pa mae'r ysbryd glân ar waith. Pa mae'r ysbryd glân di dechrau gwaith, beth sy'n digwydd? Mae yna rhywbeth i fewn i chi. Mae e fel eiogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae e'n pwyso lawr a beth chi'n dweud, o na fyddai'n cael rhywbeth i gallu pwyso o, na gael rhywbeth i leddfu'r boen. Ac i chi'n dyheu am cael gwrando. Fewch chi gatra, newch chi ddarllen gair Duw, newch chi wrando rhywbeth arall, wrando ar y neges eto, beth bynnag yw e. Ac i chi'n dweud, o, cofiwch amdana, fe fyddwch chi anfanteisio ar bob un sefyllfa os ych chi'n ceisio. Does dim esgusodion.
Pan ych chi'n methu, byddwch chi'n torri'ch calon, chi'n meddwl, dylen ni fod na, dwi eisiau bod na, mae angen i fi glywed mwy. Rhaid dod i glywed y fengil. Rhaid clywed y gair yn cael ei choeddi. Mae'r faich mor drom ar yr enaid fedrai ddim godde'r peth. Na chi'n dyheu am cael gwared o'r faich yma. Does dim hyder yn y gwir ceisiwr allech chi ddweud. Does dim hyder yn yr enaid sydd yn ceisio. Y peth pella i ffwrdd. Dydych chi ddim yn meddwl dwi'n heiddi cael gwrandawiad. Dwi feddoi mewn yna i honni unrhyw beth. Dwi ddim fel yna i chi'n teimlo. Does dim gobeith i fi. Pa obeth sydd i bechadur fel fi, efallai rhai yn teimlo, ges i fy magu ar aelwyd Cristnogol, ac yna fe droies i fy nghefn ar yr efengil, pa obeth sydd i fi, 10 mlynedd, 20, hanner canrif efallai, pwy a wyr, rhywun ar ôl hanner canrif wedi gwrthod yr efengil, ac yn teimlo'r euogrwydd yma, does dim gobeith i fi, ac yma yn dwysbigo ac yn dwysbigo. Ond os ydyn nhw'n ceisio, fe fydden nhw'n dod ac yn gwrando ac yn gwrando ac yn gwrando bob cyfle posib. Maen nhw'n dod yn llwythog ac yn flinderog, ond nid yna ddisgrifiad o geisiwr. Matthew 7:14 o blegyd cyfing yw'r porth a chil yw'r ffordd sydd yn arwain i'r bywyd ac ychydig yw'r rhai sydd yn ei chael hi. Chod y darlun fyna, fel y clwydi yma. Lle mae yna dollen neu falle byddai chi wthio gat. Dyna'r darlun sydd fan hyn. Un ar y tro. Chi wedi bod falle mynd i rwel rhyw gêm efallai ac chi'n goffer dangos eich tocyn a gwthio trwy'r gat a chi'n gwthio'r polyn a chi'n mynd rownd a mae un arall yn dod. Chi'n methu mynd â 2 trwyddo, mae rhaid chi fynd ar ben eich hun. A dyna'r ymdeimlad sydd fan hyn. Gyda'r porth yma, cil, cyfing yw'r porth, mae'n gyfing, cil yw'r ffordd. Does dim lle i'r ceisiwr hyderus. Dyma fi wedi cyrraedd. Dwi'n fodlon dy ddilyn di'l bale bynnag yr elich. Na, dwi'n myd felly. Beth yw'r un sy'n ceisio? Mae'r porth yma'n gyfing, mae wedi cael ei lorio. Bron iawn allech chi ddweud mae ar ei luniau'n barod. Oedden gallu cyrraedd y porth hyd yn oed? Na, dwi'n yn gallu cyrraedd y porth. Mae'n teimlo mor eog. Mae rhywun wedi dweud am y porth. Mae rhywun wedi dweud. Tird i'r porth, tird at Grist. A mae rhywun yn dweud, dwi riwan i ddod at Grist, a mae rhywun yn dod ac yn helpu chi, yn dweud, tird at Grist. Mae'r pregethwr yn gweiddi allan, tird at Grist, ac maen nhw'n teimlo, fedrai ddim, dwi wedi gwrthod am hanner canrif efallai, ac es i fy magu ar aelwyd Cristnogol, ond mae'n dweud, ond tird wyt ti ddim yn heiddi fe, wrth gwrs ti ddim yn heiddi fe, ond fyddai'n gallu dyfal barhau i'r diwedd, paid â phoeni am na, tird at Grist yma yw'r un sydd yn ceisio. Bod wrth i'r rhain dod at y porth. Petai rhywun yn dweud wrthyn nhw wedyn ni, ti'n sylweddoli y gost. Mae rhywun wedi talu'r pris i ti cael trwy'r porth, dod trwy'r porth. Mae rhywun wedi talu. Mae Crist wedi talu'r cyfan yn barod. Ond mae yna gost. Iesu Grist wedi talu'r pris, mae wedi marw ar y groes, mae wedi cymryd y gost i, mae wedi byw y bywyd perffaith yn dyledu, mae'n rhoi gyfiawnder i ti, mae wedi rhoi'r cyfan i ti, ond wrth ddod, mi fyddi di yna'n troi cefn ar y byd, ac mi fyddi di'n cyfri'r gost, mi fyddi di'n sefyll gyda Grist, trwy beth bynnag a ddaw, a chi'n gwybod beth, i'r ceisiwr yma fydd yn dweud, dwi'n barod trwy dy ras i ti helpu fi, does dim ots fellach, mae'n dweud, dyma'r peth bwysica, dwi ddim eisiau'r byd, dwi'n troi cefn ar y byd, dwi wedi gadael y ti fas i'r pyrdd, wrth ddod trwy'r porth cyfing a'r ffordd gul, mae'n dweud dwi wedi gadael y cyfan, dwi wedi edifarhau o'r cyfan, a Crist yw popeth bellach. Ond maen nhw wedi ystyried. Maen nhw wedi ddeall. Fe welant yr hyn sydd yn wir ohonyn nhw, ac fe welant yr hyn sydd o'i blaenau heb Grist, ac fe welant yr hyn a wna Crist trostynt. Ac wrth ddod at Grist, mae'n yna difar am ei pechod. Ac felly nid oes awydd edrych yn ôl i'r byd fel rhain, a hiraethu am bleserau gwag y byd, dymuna'n ddilyn Crist gweddill ei bywydau. Nawr dyna'r ceisiwr i ni'n dymuno. Dyna'r rhai ni'n gweddio y byddwn ni'n cael gweld rhyw ddydd. Wrth gwrs mi fyddwn ni yn llawenhau gweld pobl yn dod, ac yn aros. Ond dyma beth i ni'n dymuno yw'r rhai sydd yn ceisio dan bwysau euogrwydd pechod.
Gweddiwn am geisiwr mae'r ysbryd glân wedi gweithio'n barod ar ei heneidiau, ac wedi agor ei llygaid ei heneidiau, ac wedi peri iddynt i sylweddoli, mae angen i mi ddod at Grist. Mae yna berig yma, mae yna rybydd fan hyn, yr rhai sydd yn dod arglwydd miaeth gan lynaf i bale bynnag erylich. Byddwch yn ofalus y ffordd ych chi'n dod. Ond chi'n gwybod beth, os ydych chi'n dod mewn ysbryd wahanol, os ych chi'n dod fel rhai sydd wedi gweld beth oedd y gost i Iesu Grist, ych chi wedi gweld yr hyn y dalodd drostoch chi, ac ych chi wedi gweld eich euogrwydd chi eich hunan, wel, yr unig beth fedrwch chi ddweud, dewch ato fe, ac fe fydd e'n cymryd eich euogrwydd, fe fydd e'n cymryd eich pwysau, yr hyn sydd yn peri eich bod yn llwythog, ac fe fydd e'n delio gyda'ch bryntni, ac wrth iddo fe hoelio fe i'w groes, ac bydd ei waed yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Felly dewch ato, ceisiwch a'ch holl galon, a sawl a ddaw ato, ni fydd yr un yn cael ei gwrthod. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, i ni yn diolch i ti am ei rybuddion, i ni yn diolch i ti am ei ras, i ni yn diolch i ti am ffordd iach awdwriaeth. Teir gweithio ein plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gnewch ni orffen trwy ganu'r emyn i 525 oedd flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Trigaredd wy'n ei cheisio, a'i cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw, onys caf. 525, gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd ei ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.